Hola, Alex. Hola, Angelina. ¿Cómo estás? Bien, porque escuela está por terminar. Sí, me gusta también. ¿Qué haces en el verano? Yo visitar mi familia en New York y Florida. Muy bien. Yo quedarse en mi casa con mi madre y mi hermano. ¿Por qué te gusta el verano? Me gusta el verano porque no escuela o tarea. ¿Y tú? Me gusta nadar y ir a lugares diferentes en el verano. ¿Cuál es tu actividad favorita en el verano? Me encanta montar un caballo con mis amigos. Está bien, porque tú le gusta. Porque es divertido y interesante. ¿Cómo fue el verano pasado? Era muy aburrida, pero bueno a veces. Lo siento, ¿por qué muy aburrido? Porque yo no voy a lugares. No, bueno, tú tienes que ir a hacer las cosas en el verano. Sí, yo quiero ir a la playa con mi amiga Cristina. Muy bien, Alex. Sí, Me gusta... No. me gusta, sí, me gusta el clima caliente. Oh, me gusta también, pero a veces porque es muy molesto. Sí, sí, pero me gusta mucho. Sí, adiós, Alex. Tiene un buen verano. Y tú también. Hasta luego.